Guayɛ, nɛr malä kɛ nhiam, kä nath tin kɔn tin ba ruac ba jɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ti kɔn kɛ report mi banɛ liŋ right now. Nɛmɛ ɛ breaking report. Kä jɛn ɛ lɛr mi ca nöŋ. Lɛr ɛmɔ, tuɔɔkɛ, rɛy dhuaaran kä Bentiu. Kä tuɔɔk ɛn walɛ, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛn pay wee ca inbox, ca jak message, ɛn ɣöö tëë mi ci tuɔɔk ɛn wi̱nɛ mi. Ca jak, video mi cɛ nɛn, kä jɛn video mɔ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö, ci na protest. Riɛk ci tuɔɔk jɛn ɛ. Kä Bentiu POC, ca lat ɛ wä nɛnɛ. Ca ram kɛl mi la gök. Jɛn gök la Ŋundɛŋ Boŋ Prophet. Ram dan la gök cɔalɛ Taban Paul. Taban a wa jɛn ca jɛ yiɛn. Ca yiɛn tämɛ kɛ report lat kɔn mɛ gua̱a̱th mɛ. Ŋundɛŋ Boŋ Prophet Taban Paul, ram mi mɔ ca wä kɛp gua̱a̱th dan in ti cirin dɛ tëë thi̱n, ŋäc kɔn cirin gua̱a̱th dan la lɛ thi̱n. Ci kumɛ Salva Kiir Mayardit canɛ lar nɔ, kiɛ dee kɔ lar nɔ, nɛy tin kɔn tin la ji̱ kumɛ tin te kä Bentiu, la gämɛn te kä Bentiu. Ci kɛn Taban Dɛŋ, sorry, Taban Paul, mɛ la Ŋundɛŋ Boŋ Prophet ci kɛn ɛ kɛp kɛn. Duɔ̱ɔ̱p dan ɛ kap kɛn jɛ, kanɛ kɔn lat gua̱a̱th mɛni. Duŋni mɛn kur ral ni nuŋ jɛnɛ. Ci community members, kɛnɛ ti kɔn tin la community, cikɛ bɛ raar, cikɛ protest. Cikɛ bɛ raar kɛ peny mi di̱i̱t. Community members, ci kɛn mi naan a ca lat te kumɛ, ci kɛn a lo̱k. Kumɛ ti rɛy wi̱i̱ kä Bentiu. Ɛ rɛy ri kɛ mɛn ci kulɛ tuɔɔk jɛnɛ kä Bentiu. Gua̱a̱th dan a kap kɛ, Ŋundɛŋ Boŋ Prophet thi̱n, Taban Paul, ca lat wä nɛnɛ, ca nɛy da̱ŋ diɔ̱k, ca kɛ näk thi̱n. Nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti ca näk, gua̱a̱th dan in kun a protest thi̱n. Kɛ jɛn kɔr thaak min pay wee kɛ report dan ca nööŋ, nɛy diɔ̱k cikɛ li̱w, kä POC, kä ca lat nööŋ, nɛy ti kɔn näk kɛ näk ji̱ kumɛ. But ca lat wä nɛnɛ pek nath dee rɔɔdɛ rep diɛw jɛ kiɛ ŋuana dundo mɛn ca lat tɛ right now wanɛ diɔ̱k cikɛ tɛth niɛn kiɛ cakɛ näk, kumɛ mɛn ti rɛy wec, kä Bentiu. Now jɛ report dan lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ ruac kɔnɛ ni. Ŋäc kɔnɛ kɛ kɛn kɔn in tin pay wee, ci jɛn ram dan la prophet, wër cual kɛ Taban wä ni, mi cɔrɔ dɛ ni wä jɛn ɛ gök dɛŋ, ɛ Ŋundɛŋ Boŋ Prophet Taban Paul, kɛ kɔr gua̱th ɛ pay wä, ci kɔn diaal nɛn cɛ bi raar ruacɛ, kä guɔ̱r kɛ jɛ na. Ɛn ta̱a̱ dan ci bi raar kɛ jɛ, ca lo̱k kɛ kumɛ mɛ ruac kɛ, Salva Kiir Mayardit. Right now, ɛ jɛn tekɛ mi nɛn kɔn ɛmɛn tämɛ. Ɛ mɛn ku lɔc nath ɛ jath kɛ jɛ luny jɛn ɛn. Kɛn dee ni SSPDF tin kɔn ca kulɛ nuŋ rɛy, kä POC, kiɛ dee kɔ lar nɔ IDP camp. Ci kɛ lɛ bi näk ni na gua̱a̱th dan kɛp kɛn gök dɛŋ thi̱n. Kɛ ci community ci na riak, duɔ̱ɔ̱p dan yan kɛn jɛ, kanɛ kɔn lat. Yan kɛ jɛ kɛ ɣöö di kiɛ ŋu mi cɔɔdɛ la̱a̱t, thilɛ mi ca indicate, thilɛ mi ca lat kɛ kui̱dɛ, but ca happen. Dee kɔn lar ni wä nɛnɛ. Ala nɛy ti ŋuan mi cɛ ben kä ɣöö dee nuɛ dee kɛ rɔ̱diɛn mat. Mi cɛ ben kä ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn mat. Anyway, a dee kɛ rɔ mat tɛnɛ. Ci rɛ mi tuɔɔk kä Bentiu ɛn tämɛ. Ɛnɔ, ca guic ɛn ɣöö gök dɛŋ dɔ̱ŋ go̱o̱r jɛn ɣöö dee nuäär dee rɛ kɛ mat gua̱a̱th kɛɛl. So nɔmɔ la jal luk kɛ ni tin kɔn luk ɣöö dee nuäär dee kɛ tekɛ mal kiɛ dee kɛ tekɛ mat. Diɛw jɛ cia nɛn gua̱a̱th ëë pay wi̱i̱ kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw. Cɛ ti nɛy ti ŋuan luŋ ti ci wee kudɛ. Gua̱a̱th dan ɛn lɛt ɛ ciöndɛ thi̱n. You know, kiɛ lɛt ɛ duel ɛ thi̱n. Gua̱a̱th dan ɛn ca rialikä. And then cɛ tekɛ nɛy ti mɔ lo̱k ɛn ɛmɔ ca guic ɛn ɣöö bi Nuɛɛr bikɛ tekɛ buɔ̱m kiɛ bikɛ tekɛ power. Then ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn kua community kua kɛ interrupt kɛ jɛn. Mɛn kula ji̱th luaac ɛlɔ̱ŋ jɛn ɛ kɛnɛ tin kɔn tin wa na näk rɛy kɛm kɛ kiɛ di̱ny tin kɔn wëë jäkä ni ɛn gaat Nuɛɛri. Ɛn kua̱r kɔn ti kä Bentiu. Ɛ kɛnɛ kɔn jäk naan rɛy kɛm wa Ŋundɛŋ Buɔ̱ŋ prophet wa jɛ kɛp Taban Paul. So mi ce̱tkɛ nɔmɔ banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö di ca nhɔk ɛn ɣöö di Nuɛɛr dee kɛn ti kɛ mat. So ɛn lia̱a̱ ci lɛ wä tuɔɔk ɔ, ɛn lia̱a̱ mi bec bec kɛ ɣöö lia̱a̱ mi nak ɛ yiëë di̱cni. Jɛn ɣöö dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö di kɛn SSPDF tɔ̱tɔ̱ ti nak ɛ Nuɛɛr rɔ cikɛ nɛ kɔn. Cikɛ part of Nuer community. Kɛn imagine wi̱i̱ yɛn na wi̱i̱ yɛn kɛ kɛp wi̱i̱ raan kɛp bialɛ wä näŋ na ko cal ni nu ni da̱ŋ diɔ̱k. Nɔ diɔ jɛ ti ji̱ buɔ̱n ti kan confirm right now, but nɛ diɔ̱k kɛn ci jɔɔc tɔ right now kɛn ci jɔɔc jɔni. Ko ci community cikɛ bi raar cikɛ protest lat kɛn mɛn daal col a la̱a̱t mi jiɛk. Nɔmɔ jɛn information dan cä jek rɛy dhuaran kä Bentiu. Riɛk dan ci tuɔɔk kä POC gua̱th dan ɛn kap kɛ Ŋundɛŋ Buɔ̱ŋ prophet thi̱n wut cuali Taban Paul. Taban Paul pay rɔɔdɛ jiɛc kɛ jɔwä dan ca lat ɛ wa jɛn ɛ ji̱ di̱t ko bɛ la guk dɛŋ. So nɔmɔ ca cu lo̱k kä jɛ nɔ jiɛc rɔɔdɛ gar mi ci dual gua̱th dan jiɛc rɔɔdɛ thi̱n ruacɛ kɛ community. Kä lat jɛ nɔ tëëkɛ ti ba lat ti la nyiŋ Ŋundɛŋ tɔ̱tɔ̱ ca guic ɛ kɛn nɔ bɛ kɛ use bɛ jɛ kɔs kiɛ bi Nuɛɛr bikɛ tekɛ mat ko̱ŋ ɛ kɔn dialɛ. Guk la, sorry, Nuɛɛr la kɛn guk la kɛn ka gur lo̱ŋ. Guic ɛ jɛn wä dɔ̱ŋ derɛ tekɛ mat diɔ jɛ mi ŋäc yɛn mi dan ci tuɔɔk kä Jɔŋley. Inɔnɔ. Mi ci gok in ti wi̱n mi cɛ lat wä dee dak ma ca dee jɛ lony. Cia mi dan lɛ rɔɔdɛ cia nɛn ca guic jɛ ni wä ca jɛ guɔ̱r ni ti ŋuan. So anywhere ci raar rɔɔdɛ jiɛc thin wä jɛ ni ɛ gok dɛŋ. Ɛnɔ kiɛ ran Ŋundɛŋ mi guic kɛ ni wä dee guɔ̱r na. Ɛnɔ mɔ ca liŋdɛ ca go̱r. You know, ca liŋdɛ ca go̱r jɛ. So jɛn mi lɛ rɔɔdɛ ɛn te right now. Kɛ jɛn full information ɛn ɛmɛ. Mi tëëk mi rɔɔdiɛn mi cɔɔdɛ la̱t. Bä jɛ nöŋ yɛ, but for now kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ ɛn walɛ cäŋ 14 kä pay 8 ruɔ̱n 2026. Ci riɛk mi ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk rɛy dhuaaran kä Bentiu. Nɛ diɔ̱k cikɛ tɛth ni̱n ji̱ buɔ̱n ka̱n kä la̱t kɛ wa diɛw jɛn ɛ pek naath bi rɔɔdɛ rep diɛw jɛ kɛ report dan ca la̱t. Bä more information bä kɛ lɛ nöŋ gua̱th dan ɛn cikɛ bi rɛc, but for now banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk rɛy dhuaaran kä Bentiu. Nɛy tin kɔn bi kɔn ka bɛl lo̱ŋ kɔn Nuɛri jɛn ɛn bi kɔn bɛl ni kua̱r Nuɛri thil mi dɔ̱diɛn. Kua̱r kɔn kap kɛ Bentiu kɛn bi kɔn ka bɛl ɔ. Ti la lo̱k ɔ mi cɛ tekɛ gat Nuɛr mi dɔ̱ŋ ci rɔɔdɛ jiɛc. Ba guic jɛn ɔ bi Nuɛr mat kɛ kui̱dɛ. And then bi kɛn wee kɛp lo̱k ram mi dee tekɛ power ni one power ca go̱r. Ko ŋa̱c jɛn ɔ Nuɛr lɛ kɛ diɛn mat ɛn ɔ käran. So nɛy ti kɔn banɛ bɛl bikɛ la kua̱r kɔn kɔn Nuɛri. Dee ni rɔ̱dan thiec jɛn ɣöö nɛnɛ ɛŋu kä Nuɛr mi ci kɛn mɛt dɔ. Mi kɛn go̱rɛ bä rɔ̱diɛn harmony kɛ ɣöö ɛn lia̱a̱ mɛn tämɛ run bia mi rɔ̱diɛn bia liŋ. A cɛ bi pek in gua̱th mi kä ruadɛ kɛ ɣöö mi ci ti kɛ lia̱a̱ la ben cɛ mɛth. You know. Kä dɔ̱ŋ kɛn kɛn a calculate kɛn itin kɔn tin la ji̱ kumɛ a tin wana kɛp rɛy kɛm kä. But what I can say jɛn ni kɔn Nuɛri ala ɛn ram mɔ mi ti kä IDP camp kiɛ ti kä POC, you know, la ja guic kɛn ɔ ji̱n gua̱n tɛɛr kum, ji̱n gua̱n tɛɛr kum Salva Kiir Mayardit. By any mean, ba ji̱ dhil moc kɛ riɛk mi ca ji̱ ji̱ kɛ kɛ. So jɛn ɛmɔni dee kɔn ŋa̱c ɔni. Thilɛ mi gua mi lot rɔɔdɛ right now kä kɔn kɔn Nuɛri, whether ti kä Juba, ti gua̱a̱rdiɛn ti thi̱n ɔ, ɛnɔ kä ti kä kɛm bi ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy ti kä kɛm kɛn diaal cual kɛn ɣöö kɛ ji̱ tɛ̈r. Mi jɛ ti kɛ mi dee na mat, then ɛmɔ la ja go̱r ɛn ɣöö ba jɛ dee. 'Cause cɛ population ni danɛ ci wä kudut ni mɛm cual i̱ Taban ni, cɛ jɛ nɛn kä social media, nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ, nɛy ti kɔn ci wee gua̱th i̱ danɛ la̱t kɛ nyiŋ diaal la̱t kɛ thi̱n. So mi cɛ guic ɔ, cɛ guic ɔ, maybe these people will not be happy. And today ca jɛ, ca mission mɔ cɛ tuɔɔk ala thuɔɔk, ko ci lia̱a̱ cɛ tuɔɔk kɛ jɛn kui̱ Gok Dɛŋ mɔni. So very sad news kɛ jɛn thuk thiaŋ mɛ kä Nuɔri diaal. Ɛni thilɛ riɛk, banɛ mi lɛ rɔɔdɔ banɛ jɛ lɛ liŋ kɛ gua̱a̱th ɛn bee cɛ tuɔɔk already. Of course, ca la do̱ ca naŋ already kɛn ji̱ kumɛ, but ci lia̱a̱ cɛ tuɔɔk. Kua kui̱c ɛn ɣöö ŋum bi rɔɔdɛ la̱a̱t run, but ɛn walɛ kɛ thiaŋ mɛ wa cɛ rɔɔdɛ nyɔt ɛlɔ̱ŋ. Ɛn bia tekɛ mal, ban nyɔk ji̱ kä another report, ɛn mɛ jɛ nan go̱o̱dɛ.